Den otro informe, no ta e idea pa Aruba resulta cu dos hospital. Asina Minister di Salud Publico a bisa nos ora a puntr'e riba e rol y servicionan di IMSAN den comparacion cu hospital. Minister Alex Schwengle ta bisa cu ta un cuido tin y e dos institutonan cu nos conoce mester complementa otro den e cuido medico aki. E ora, con e futuro departamento di cirugia na IMSAN lo complementa e sala di operacion di hospital? Instituto Médiko San Nicolas ta señalá prioridatnan riba plaso mediano ku lo mira forma konkreto ora IMSAN tin un presupuesto balansá. E ta duna konfiansa na finansiadónan. IMSAN ta resaltá pa otro servisio den e siman di riñon ta difísil ignorá e unidat hemodialítiko di e sentro médiko. Ademas di e plan pa kombertí IMSAN den un sentro di radiologia, desaroyonan ta eksigí pa revisá e plan di prioridat pa un departamento di sirugia. Dos sala di operashon ku un tersera sala ku ta wòrdu konvertí den dos sala di operashon pa wowo i nos tin un terser piso ku a wòrdu poní riba e edifisio aki pa un doel so i esei ta e sterilisatieafdeling i nos tin ful e ekipo ei den kaba ke ben ta un proyekto masha chikito pa kab'é kompletamente i por funshoná. E direktor di IMSAN a bisa nos ku e servisionan di e sentro médiko mester komplementá esnan di hospital i Minister di Salubridat Públiko ta enfatisá esei. Ta bon pa realisá si ku no ta e bedoeling pa tin dos hospital mes. Nos a papia duru ku hospital i ku IMSAN paso nos no ta mira ku tin sufisiente samenwerking. Nan mester bai traha hopi mas huntu i idea ta ku dado momento, kisas aki sinku pa dies aña, bin un fusie den e dos instansianan aki. I nan mester ontwikkel komplementario. Nifiká ku bo tin e hospital, anto whatever ku bo hasi na IMSAN ta vul aan e totalidat di hospital. Ku esaki, Minister Schwengle ta mustra ku ta un kuido tin, kaminda dos sentro hospitalario ta komplementá otro. Otro situashon no tin sentido. Entretanto, ya a definí e fórmula pa uso di e OK den IMSAN tambe. Nos ta bai duna nan ruimte pa usa dos sala di operashon, un ta reserva. Anto e dos sala di operashon ta bai hasi solamente na komienso poliklinische verrichtingen. Poliklinisch signifiká ku bo ta bai ku algu di operashon, bo ta drenta, nan ta hasi algu chikito i bo bai kas. Si esei bai bon, e ora nos ta laga nan amplifik'é pa loke nan ta yama dagopnames. Anto e ora e salanan ku nan tin ku hende por drumi ta pa nan hendenan bin bei. Dus bo ta kabe hasi bo operashon chikito bou narkose, nan ta bai na e salanan, nan ta bin bei, nan ta kontrolá tur kos, si tur kos ta nèchi, djei nan ta bai kas. Konsekuentemente, na final di dia pashèntnan lo no keda den IMSAN i no ta agregá nada na e pakete médiko total di Aruba. Entretanto, un taskforce mester a presentá na konsiderashon di Minister Schwengle tres opshon pa ingenieria di salanan di operashon na hospital. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.